Lah, naik lah. Ah, jadi. Wah, sorang nyo Pak mah. Aduh, leh. Ah, apo kaba Bapak ni, Pak? Lah sehat-sehat juo, Pak? Yo, kaba alhamdulillah, sehat. Iyo, iyo. Itu mah ari diakaik. Ah, tu dak ka pai proyek kini dah. Ah, yo kan dek itulah, Pak. Jadi, kini dek lai hari Minggu. Iyolah, barangkali ambo ka pikia-pikia dulu kamari kan. Ah, takana namo hari Minggu lai libur. Tu mangko ambo kamari. Oh, untuak bahan-bahan, lai cukuik jo kini tu, Pak. Tukang baa lai aman. Yo, wakatu awak dek lah kasik lah, Pak, ah. Yo, insyaallah. Kalau masalah wakatu, tu apo pun kito cari caro. Jadi, setidaknyo ambo usaho nanti apo, Pak Nok, lembur sampai malam anggota. Nah, itu je, ambo kok dak takaja yo, pasal lembur dari bisuak mah. Lembur taraso memang ari pangujan, baa lai. Iyo, iyo, iyo. Nah, kalau karajo siang udah itu dak bisa dikajan buru-buru macam itu. Awak ibo tu anggota, apo lai patang ko rayo, lah libur dulu saminggu kan. Iyo, iyo, iyo. Nah, itu nan jadi pertimbangan, ambo. Jadi, masalah bahan, insyaallah, untuk samantaro cukuik. Cukuik, yo, alhamdulillah. Cuman ambo butuh gambar kini, ah, gambar nan patang dak sobok lai. Jadi, kok lai ado ambo gambar, Pak Nok tu, eh. Bisa ambo badoa ni, kok bahan ado ka ditambah sasuai gambar lo tu lah. Ah, yo lai, Mak. Ah, ko, Pak. Ko ado duo mah. Yo. Nan baru ciek, nan kini ciek. Ko Pak pelajari lah nan baru ko. Tu, ko ado bawa, ah, Pak kontak-kontak jo ambo nanti. Mak! Hei, malam, Mak, Mak! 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 Mak, Mak, Mak! Pulang-pulang pagi, amak nan tanyo. Dari ma ang pagi ang pulang? Samba dak ado, awak baliak rundo lah, Mak. Rundo, antah iyo rundo, antah indak. Urang sadang mangecek, ang manyolo jo. Ah, jan payah-payah ang. Abak ka mangecek.